you. Amen. Je disais que le Seigneur Jésus-Christ vous bénisse abondamment. I was saying that may the Lord bless you abundantly. Est-ce qu'il y a la joie? Is there joy? S'il y a la joie, on acclame très fort le If there Seigneur. is joy, you can clap for the Lord. Matthieu chapitre 6, le verset 28 jusqu'au 35 verset. Matthew chapter 6 verse 28 up to Matayo. 30. Matayo sura ya mukaga okuva ku lunyiriro 28 okutuuka kwa Mais pour gagner le temps, moi je lis seulement le verset 30. But to save time, I'm gonna read the verse 30. naye obutamala obudde ngenda kusoma. Je disais Matthieu chapitre 6, le verset 28 jusqu'au 35 verset. Voilà, c'est écrit là. It's on the table on 30. naye olw'okukuuma obudde ngenda kusoma olunyiriri lwasatu. Je lis l'écriture au nom de Jésus-Christ. I read the scripture in Jesus' name. Kasome mu linnya Yesu Kristo. Si Dieu revêt ainsi l'herbe des champs, If God so clothes the grass of the field, bwe kiba nti Katonda asobola kwambaza essubi ly'oku ttale qui existe aujourd'hui, which today is, eririwo leero et qui demain sera jeté au four, and that tomorrow is thrown into the oven, n'enkya ne lisulibwa mu muliro, ne vous vêtira-t-il pas, à plus forte raison, gens de paix et de foi? will he not much more clothe you, O you of little faith? talibambazamu ab'okukkiriza okutono. Que le Seigneur Jésus-Christ ajoute la bénédiction à cette écriture. May the Lord add the blessings on this scripture. Mukama in yongeraho Jesus' name. omukisa ku kyawandiikibwa kino. Je vois que vous comprenez déjà le français. Hein? I think you're already starting to understand French. Ndowooza mwatandise otegeera French. Que le Seigneur vous bénisse. Mukama bawe omukisa. Je vais lire une écriture pour introduire ma prédication d'aujourd'hui. I want to read the scripture to start the preaching of today. Njaga okusoma ekyawandiikibwa nga ngenda kutandika okubuulira kwa leero. Je prends 1 Corinthiens chapitre 10. I take the 1 Corinthians chapter 10, Ntonda Abakolinsi ekisooka essula ya 10. Verset 1er jusqu'au verset 5. verse 1 up to verse 5. Okuva ku lunyiriri olusooka paka ku lwokutaano. Non, jusqu'au verset 4. Up to 4. Okutuuka ku lwokuna. Je lis la parole au nom de Jésus-Christ. I read the word in Jesus' name. Kansome mu linnya Yesu. Frères, Brethren, Abooluganda, je ne veux pas que vous ignorez que nos pères ont tous été sous la nuée. I don't want you to be unaware that all our fathers were under the cloud. saagala mwerabire nti bakitaffe baayita wansi w'ekire. Qu'ils ont passé au travers de la mer. All passed through the sea. Bonna baayita mu nnyanja. Qu'ils ont tous été baptisés en Moïse dans la nuée et dans la mer. That all were baptized into Moses in the cloud and in the sea. Bonna babatizibwa eri Musa okuyitira mu kire mu nnyanja. Qu'ils ont tous mangé les mêmes aliments spirituels. That all of them ate the same spiritual food. Bonna baalya ku mmere ey'omwoyo. Et qu'ils ont tous bu le même breuvage spirituel. And all drank the same spiritual drink. Bonna ne banywa ku mazzi ag'omwoyo. Car ils buvaient à un rocher spirituel qui les suivait, et ce rocher était Christ. For they drank of that same rock that followed them, and the rock was Jesus Christ. Era banywa ku lwazi lwe lumu olw'abagobereranga ate lwazi olwo ye yali Kristo. Kolo wapambwa litangi oyo. May the Lord bless this scripture. Mukama w'omukisa J'ai ekyawandiikibwa. dit que le Seigneur bénisse l'écriture. I'm saying that may the Lord bless this scripture. Mukama w'omukisa ekyawandiikibwa. Lelo namoni bato bayebele bato basi bauti bakoma vacances. I have seen so many people today. I don't know. Are they from the village? Ndabyeko abantu beeyongedde baavudde mu kyalo. Nani agenda village? Nani? Who went to the village? Abagenda mu kyalo mumubuuzeeko. Ah, wili bisu kutoka village. Did you bring things from the village? Walina by'oleese okuva mu kyalo.
Que le Seigneur nous bénisse. May the Lord bless you. Kama bawo omukisa. L'Écriture dit ceci. The scripture says this. Ekyawulibwa kigamba kiti. L'Écriture dit ceci. The scripture says this. Ekyawulibwa kigamba nti Que nos pères ont tous été sous la nuée. That all our fathers were under the cloud. nti bonna bakitaffe bayita wansi w'ekire. Mais comment les pères étaient sous la nuée? But how were they under the cloud? Naye baali batya wansi w'ekire? Avant de répondre à cette question, But before answering to that question, nga sinnaddamu ekibuzo ekyo. je voudrais d'abord remercier l'église de Namuongo. I first wanted to say thanks to the Church of Namuongo. Njagala kwebaza ekkanisa y'e Namungo. Puisque j'étais éprouvé, non? Because I was having burial ceremony, right? Kubanga nabadde n'okuziika. J'avais perdu ma mère. I lost my mother. Nafiirwa mange. Et laissez-moi vous dire que je l'aimais tellement beaucoup. And let me tell you that I was loving her, Lord. Kamba kakase nti nali mwagala nnyo. J'avais un amour, il n'y a que l'amour de ma femme peut-être qui est au-dessus de son amour. It may be only the love of my wife that can be above, but I was loving her. Okwagala kwa mukyala kwange kwe kuyinza okusuga okukwe naye nali mwagala. Mais je l'aimais tellement beaucoup. But I was loving her, Lord. Nali mwagala nnyo. Et Dieu a décidé que ma mère puisse achever sa course sous le soleil. But God decided that she ends his journey on the earth. Na Mukama n'ayagala akomye olugendo lwe ku nsi. Et vous avez été un soutien vraiment pour moi. And you've been so wonderful, and you helped me a lot. Mubadde ba muwendo nnyo era munyambi nnyo. Vous m'avez soutenu. You helped me a lot. Munyambi nnyo. Par votre présence. By your presence. Olw'okubeerawo kwammwe. Par votre argent. By using your financials. N'okweyambisa ebyenfuna byammwe. Que le Seigneur vous bénisse. May the Lord bless you. Mukama abawe omukisa. Que bénisse aussi son serviteur, l'apôtre John, mon frère. May him also bless my brother, Apostle Era John. Mukama w'omukisa oluganda Apostle John. Et ma tendre sœur, Maman Mili. And my beloved sister, Mama Mary. Ne sister wange omwagalwa Sister Miri. Je me suis senti parmi les miens. I found myself among my brothers and sisters. Nezuula nga ndi wakati mu booluganda. La Bible dit, un vrai ami se montre comme un frère au temps du malheur. The Bible says that a good brother, a good friend, a good brother shows himself a good friend when there is a wrong time. Oluganda omutuufu alaga obwetaavu bwe nga wali obuzibu. Que le Seigneur vous bénisse. May the Lord bless you. Il bénisse l'apôtre John, Maman Mili, l'homme de Dieu Denis et vous tous. May God bless Apostle John, Mama Mary, man of God Dennis, and all of you. Mukama w'omukisa Apostle Sister Miri n'omusajja Katonda. Je suis dans la joie du fait que je me suis rendu compte que je suis parmi mes frères. I'm in joy because I find myself among mine. Ndi musanyufu kubanga neesula nga ndi mu bange. Et ma prière pour toi est que le Seigneur Dieu de grâce n'oublie pas ce que tu as fait pour moi. And my prayers are that may the Lord doesn't forget, may Him not forget what you did to me. Era okusaba kwange kuli nti aleme kweyalira Katonda ebyo bye munkoledde. Et s'il y avait des situations difficiles dans ta vie, que cet acte que tu as posé pour moi puisse produire des miracles dans ta vie au nom de Jésus. And if there was something that was stopping you or was disturbing you in your life, just because of that act, may the Lord change and bring success in Jesus' name. Ekibadde wali ekibadde kigaanya mu bulamu bwo olw'ekikolwa ekyo Mukama kuleetere entuuko zo mu linnya lya Yesu. Et à chaque fois que tu auras un problème, rappelle encore à Dieu. Seigneur, souviens-toi que je suis venu en aide à ton serviteur au jour de son malheur.
And let it be your prayer, like whenever you have a problem, you can pray saying that, God, remember the work, remember what I did to your servants. Lekeberenga okusaba ko bulijjo onafunanga okusomozebwa osabe Mukama jjukira kye nakolera omuddu wo. Que le Seigneur vous bénisse. May the Lord bless you. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Can we clap for the Lord? Sokulira Yesu mu ngalo. La Bible dit ceci. The Bible says this. Bayibuli egamba eti Je ne veux pas que vous ignoriez That I don't want you to be unaware saagala muleme okutegeera que nos pères ont tous été sous la nuée. that all our fathers were under the cloud. nti bakitaffe bonna baali wansi w'ekire Et qu'ils ont tous passé au travers de la mer. And that all of them passed through the sea. era bonna bayita mu nyanja. Et l'Écriture dit que qu'ils ont tous été baptisés par Moïse. And the scripture says that they were all baptized by Moses. era ekyo ne bakigamba nti bonna babatizibwa mu Musa. Ils ont bu le même breuvage spirituel. They drank the same spiritual drink. banywa amazzi ge gamu ag'omwoyo. Car ils buvaient à un rocher spirituel. Ils buvaient à un rocher spirituel. Because they were drinking from a spiritual rock. kubanga banywa ku lwazi lwe lumu. Et on dit que ce rocher c'est Christ. And they say that that rock is Christ. ne bategeeza nti olwazi olwo yali Kristo. Cela veut dire qu'Israël partout où il marchait, It means that Israel, wherever they were moving, ekitegeeza wonna Yesu Kristo Isirayiri we il y yatuukanga avait un rocher qui le suivait. there was a rock that were following them. wali olwazi olwali Il y lubagoberera. a un rocher qui suivait Israël partout où il partait. There was a rock following Jesus, following Israel wherever they were moving. wabeeranga olwazi olwabagobereranga baana ba Isirayiri Le buli même rocher là a conduit Israël jusqu'à dans la mer pour traverser. It's the same rock that led Israel to the sea for them to cross. lwe lwazi lwe lumu lwabalunga ne lwabakulembera mu nnyanja nga basomoka. Le même rocher là a permis à ce que Israël soit sous la nuée. The same rock allowed Israel to be under the cloud. era olwazi lwe lumu lwakkiriza abaana ba Isirayiri okubeera wansi w'ekire. Et la Bible dit que ce rocher-là était le Christ. And the Bible says that that rock was the Christ. era ekyawandiikibwa kigamba nti olwazi olwo yali Kristo. Israël voyait seulement un rocher. Israel were just seeing a rock. Isirayiri yalabanga olwazi. Mais il ne savait pas que ce rocher-là c'était son Dieu. But they were not knowing that that rock is their God. naye tebamanya nti olwazi olwo yali Katonda waabwe. Voilà pourquoi une fois, That's why once yensonga lwaki lumu Israël a réclamé l'eau pour boire. That's why once Israel wanted water to drink. olumu Isirayiri yali yeetaaga amazzi okunywa. Ils ont dit à Moïse, donne-nous de l'eau. They told Moses that Moses give us water. ne bagamba Musa tuwe amazzi. Moïse est allé chez Dieu. Moses went to God. Musa n'agenda eri Katonda. Dieu lui dit, He went and told the God, n'agenda n'agamba Katonda. Moïse, Musa Moses, tu parleras au rocher. God said that God told Moses that you will talk to the rock. Katonda n'agamba Musa genda oyogerera olwazi. Je prends l'écriture, cette écriture. I take this scripture. C'est Nombre chapitre 20. It's Numbers chapter 20. okubala essula ya 20. Vous pouvez prendre le premier verset. Le verset 7. You can take the verse 7. olunyi lw'omusanvu. Lisons la parole. Let's Au nom de read, Jésus-Christ. let's read the word in Jesus' name. Yesu. L'Éternel parla à Moïse et dit, Then Lord spoke to Moses, saying, Mukama n'agamba Musa nti prends la verge Take the road, tina omugogo et convoque l'assemblée. you and Aaron gather the congregation, gwe ne Musa kuŋŋaanya ekibiina. Toi Gwe et ne ton Aaron. frère. you and your brother. gwe ne muganda wo. Aaron, bien sûr. Aaron, yes. owooluganda wo Aaron. Vous parlerez en leur présence au rocher. Speak to the rock before their eyes. oyogere eri olwazi mu maaso gaabwe. Et il a ses rochers. Yeah. Il donnera ses eaux. And it will give its water. era
lunabawa amazzi. Tu feras sortir pour eux de l'eau du rosier. Thus you shall bring water from them out of the rock, Musobole kunywa amazzi okuva mu lwazi. Et tu abreuveras l'assemblée et leur bétail. and give drink to the congregation and their animals. Olwo muwe amazzi eri ekibiina n'ensolo zaabwe. Moïse prit la verge qui était devant l'Éternel, comme l'Éternel le lui avait ordonné. So Moses took the rod from before the Lord as he commanded him. Musa n'addira omuggo nga Mukama bwe yamulagira. Moïse et Aaron convoquèrent l'assemblée en face du rocher et Moïse leur dit. And Moses and Aaron gathered the assembly together before the rock, and he said to them, Musa ne Alooni ne bakuŋŋaanya ekibiina mu maaso g'olwazi ne bagamba nti, Écoutez donc, rebelles. Hear now, you rebels. Mwe muwulire nno abajeemu. Et c'est de ces rochers que nous vous ferons sortir de l'eau. Must we bring water for you out of this rock? Ffe tunaabakira amazzi mu lwazi luno. Puis Moïse leva la main et frappa 2 fois les rochers avec sa verge. Then Moses lifted his hand and struck the rock twice with his rod. Musa n'ayimusa omuggo gwe n'akuba olwazi emirundi esatu. Et il sortit de l'eau en abondance, l'assemblée vit et le bétail aussi. And water came out abundantly, and the congregation and their animals drank. Emirundi ebiri amazzi ne gajja nga mangi eri ekibiina ne banywa n'ensolo zaabwe. Alors l'Éternel dit à Moïse et à Aaron. And then the Lord spoke to Moses and Aaron, Mukama n'agamba Musa ne Alooni nti, Parce que vous n'avez pas cru en moi pour me sanctifier aux yeux des enfants d'Israël, because you did not believe me to hallow me in the eyes of Israel, kubanga temunzikiriza okutukuza mu maaso g'abaana ba Isirayiri, vous ne ferez pas entrer cette assemblée dans le pays que je lui donne. therefore you shall not bring this assembly into the land which I have given them. gye muliva mulimu okuyingiza ekibiina kino mu nsi gye nabawa. Que le Seigneur bénisse cette écriture. May the Lord bless this scripture. Kama w'omukisa ekyawandiikibwa kino. Maintenant, suivez-moi très bien. Now follow me well. Je dis suivez-moi très bien. I'm saying that follow me. Bagamba mungoberere. Israël marchait, mais au milieu d'eux, il y avait un rocher qui le suivait. Israel were moving, but among them there were a rock following them. Isirayiri ng'etambula wakati mu bo olwazi lwali nabo. Dans l'ombre, c'était vraiment un rocher. In the shadow, it was really a rock that Mu you can see. kisiikirize lwali lwazi ddala. Ce n'est que dans la grâce que l'homme de Dieu Paul est venu nous révéler que les rochers là c'était Christ. It's only in the time of grace that the man of God Paul is showing us that rock was Jesus. Ekyo ebiseera by'ekisa kaakano Pawulo watweragira nti olwazi olwo yali Kristo. Je sais que lorsque nous étions dans les églises des hommes, on nous a prêché que We know that when we were in the churches of men, they taught us that Tujjukira nga bwe twali mu kanisa z'abantu batuyigiriza nti que Moïse n'est pas entré en Canaan, c'est parce qu'il a frappé le rocher 2 fois. Ça c'est faux. they taught us that Moses did not enter Canaan because he struck the rock twice. batuyigiriza nga balaga nti Musa teyayingire Kanaani lwaki kuba yakuba olwazi emirundi On ebiri. t'avait prêché aussi comme ça, n'est-ce pas? Did they also preach you like that? Nammwe bababulira mutyo. Mais c'est faux. But it's wrong. Kikyamu. C'est faux. It's wrong. L'écriture que nous venons de lire est claire. The scripture that we are from reading is very clear. Ekyawulibwa kye tuva okusoma. Dieu a dit à Moïse, God told Moses Katonda agamba Musa nti Moïse, that Musa, Moses, va vers les rochers. go to the rock, genda eri olwazi Tu parleras au rocher. that you will talk to the rock. oyogere n'olwazi. C'est que le rocher a des oreilles. It means the rock has ears. Ekitegeeza olwazi lwalina amatu. Et le rocher donc te donnera, il te donnera ses eaux. And the rock will give you its water. Era n'olwazi lulibawa amazzi. Ce qui prouve que le rocher là c'est tout un homme. Which proves that rock is the real man. Ekitegeeza nti olwazi olwo muntu mulamba. Mais lorsque Moïse est allé devant le rocher, But when Moses went to the rock, naye Musa bw'agenda eri olwazi, au lieu de parler au rocher, instead of talking to the mu rock, kifo kwogera eri lui olwazi, il a d'abord minimisé le rocher. he first undermined the rock. yasooka n'alunyooma.
Il dit à Israël, He told Israel n'agamba Isirayiri écoutez-moi Israël. that listen to me, Israel. muwuliremu Isirayiri. Est-ce que c'est de ces rochers ici qu'on peut vous donner de l'eau? Can we really get water from this rock here? Give you. kitugwanira obakira amazzi mu mulwasi luno. Il a frappé les rochers. That is when then he struck the rock. Yensonga lwaki yalukuba. L'eau est sortie, And the water came out. Amazzi ne gajja. le peuple a bu, People, or the children of Israel, drank. Abaana ba Isirayiri ne banywa. et puis Dieu va appeler à Moïse. And now God will call Moses. Kakano Mukama n'ayita Musa. Il dit Moïse, pourquoi tu ne m'as pas sanctifié devant Israël? He says that, he told Moses that, why did not you hallow me in front of Israel? N'agamba lwaki tontukuzizza mu maaso g'abaana ba Isirayiri. Oh, en lisant l'écriture noir sur blanc, nulle part Moïse avait négligé Dieu. If we read the scripture, there is no way Moses undermined God. Tewali kyawandiikibwa kyonna kye tuyinza okufuna nga Musa nyooma Katonda. Mais Moïse avait méprisé plutôt les rochers. But Moses undermined the rock. Naye Musa yanyooma olwazi. Nous comprenons par là We understand from there that Tutegeera que nti les rochers là c'était Dieu lui-même. that rock was God himself. olwazi olwo yali Katonda mwennyini. Amen. Hein? Oh, tu ne crois pas? Don't you believe that? Attends, je te donne une autre écriture. Let me give you another scripture. Leka mbawe kyawandiikibwa ekirala. Bon Deutéronome, chapitre 32. Take Deuteronomy chapter 32, Ekyamateeka 32 Le verset 18. verse 18. olunyiri lwa 18. Lisons la parole. Read the scripture. In J'ai lu au nom de Jesus. Jésus-Christ. I read in Jesus' name. Amen. Tu as abandonné les rochers qui t'a fait naître. Of the rock who begot you, you are unmindful. Lwazi eyakuzaala tomujjukira. Et tu as oublié le Dieu qui t'a engendré. And have forgotten the God that has fathered you. Weerabidde Katonda eyakuzaala. Donc, partant de cette écriture, From this scripture, Ekyawandiikibwa kino Dieu dit qu'Israël a abandonné les rochers qu'il avait fait naître. God is saying that Israel has abandoned the rock that gave them birth. kiraga nti Isirayiri yali evudde ku lwazi olwabazaala. Et Israël a oublié le Dieu qui l'a engendré. And Israel has forgotten God that fathered them. Era Isirayiri nga yeerabidde olwazi nga ye kitaawe. Par là, nous comprenons que le rocher, c'est Dieu lui-même. From there we understand that the rock is God himself. So wantutegeera nti olwazi ye Katonda mwennyini. Mais le rocher marchait avec Israël partout. But the rock was moving with Israel everywhere. Naye olwazi lwatambulanga ne Isirayiri buli wantu. Si le rocher, c'est Dieu, If the rock is God, Bwe kiba nti olwazi ye c'est Katonda, que Dieu marchait avec son peuple partout. it means that God was moving with Israel everywhere. ekitegeeza nti Katonda yali atambula ne Isirayiri buli wamu. Même dans ta vie, Even in your life, Ne mu bulamu bwo, Dieu doit marcher avec toi partout. God has to be moving with you everywhere. Katonda gwalina okulaga atambula naawe buli wantu. Dans le mariage, sois avec Dieu. In your wedding, be with God. Mu mbaga yo ng'oli ne Katonda. Dans les affaires, dans le bureau, dans ton commerce, sois avec Dieu. In your business, trades, or in offices, be with God. Mu bizinesi yo, mu kusuubula ng'oli ne Katonda. Est-ce que quelqu'un me comprend? Is there someone who is understanding? Wali wantegeera? Il faut marcher avec Dieu partout. You need to move with God everywhere. Ogwenda otambule ne Katonda buli Les wantu. rochers marchaient avec Israël. Like the rock was moving with Israel. Olwazi bwe lwatambulanga ne Isirayiri. Pourquoi? Why? Lwaki? Les rochers là, That rock, Olwazi olwo c'est aussi le Saint-Esprit. it's also the Holy Spirit. ye Mwoyo Mutukuvu. Il était là pour conduire Israël dans toute la vérité. It was there to lead Israel in all the truth. Kubanga gwaliwo okulungamya Isirayiri eri amazima gonna. Voilà pourquoi il a placé Israël sous la nuée. That's why it has put Israel under the cloud. Y'ensonga lwaki Isirayiri yayita wansi w'ekire.
Voilà pourquoi il a pris Israël, il a fait traverser la mer Rouge. That's why he took Israel and made them cross the Red Sea. yensonga lwaki lwalungana Isirayiri okusomoka ennyanja Pour enyo dire que Dieu étant le rocher, To say that God being the rock, okugamba nti katonda nga lwe lwazi s'il te prend en Égypte qui est l'image de ce monde, if he takes you from Egypt, which is the image of this world, bwebanga akuggyeeyo Misiri nga kye kifaananyi ky'ensi eno il va te conduire d'abord dans la mer Rouge qui est le baptême. it will lead you first to the Red Sea, which is the baptism. anaakulunganya okusooka ku nnyanja nga kwe kubatizibwa Après le baptême, It's after the baptism oluvannyuma il lw'okubatizibwa va te placer sous la nuée. that he will put you under the cloud. bw'ajja okuyisa wansi w'ekire Il ne peut pas te placer au-dessus de la nuée. Non, non, tu dois être en dessous de la He nuée. cannot put you above the cloud, but he will put you under the cloud. tasobola kussa waggulu w'ekire wabula akutambuliza wansi w'ekire Puisque la nuée, c'est la parole. Because the cloud is the word. kubanga ekire kigambo kya katonda Et toi, tu dois être en dessous de la parole. Then you need to be below the word. so olina okugondera ekigambo kya katonda Puisque c'est la nuée qui conduisait le peuple. Because it was the cloud that were leading Israel. kubanga kyali ekire kirungamu abaana ba Isirayiri Pour dire qu'après le baptême, c'est la parole qui doit être au-dessus, c'est la parole qui doit te conduire. To mean that after the baptism, it's the word that has to lead you. okutegeeza nti oluvannyuma lw'okubatizibwa ekigambo kye kirina okukulembera La parole doit être au-dessus The word has to be up, ekigambo kirina okuba waggulu et à côté de toi le rocher. and aside of you, the rock. era okuludda lw'olwazi nga lwe luliwo Ok? Amen. Même quand tu travailles seul dans le bureau, Even if you are working alone in your office, newakubadde okulaweka mu ça ofisi c'est yo que le rocher est là. just to know that the rock is kwemanya nti there. olwazi we luli Il ne faut pas voler l'argent de ton chef puisque le rocher est là, il te voit. Don't steal your boss because the rock is there. It's tomba in mukama okubanga olwazi we lululaba Et puis la nuée aussi est là pour te contrôler. And also the cloud is there to check on you. era olwazi we luli okukeberako Même quand tu es seul dans la maison, Even when you are alone in your house. newakuwadde oliweka mu nyumba yo même quand tu fais un voyage au village, Even when you travel, you go to the village. newakuwadde ogenze mu kyalo ne triche pas ta femme. Don't fornicate. toyenda Ne triche pas aussi ton mari. Don't also be unfaithful to your husband tobeera butaba mwesigwa eri mukyala wo oba mwami wo Sache que ta femme n'est pas là, mais le rocher est là. Just to know that even if my wife or my husband is not here, but the rock is olina aside. okimanyi nti newankubadde mba Le rocher est là. olwazi we Il luli te contrôle. It's checking on you. olwazi we luli okukebera Up you, era waggulu Il y wo a la nuée. there is a cloud waliwo ekire that is checking also you. ekire kikukeberako bulijjo Amen. Que le Seigneur vous bénisse. May the Lord bless you. mukama wawe omukisa Vous voyez souvent les voleurs, hein? Do you see the thieves? olaba ababbi S'ils veulent dérober quelque chose, If they want to steal baba something, bagala kubba ils ont tendance de regarder devant et ajja n'atunula eri they always look one side, left or right. ils regardent devant, batunula luyi ne luyi They look in front, ils regardent derrière. they look behind, Mais ils oublient but they forget it que c'est là qu'il y a la nuée. that there is a cloud waliwo above, ekire Et à côté d'eux, il y a aussi les rochers. and aside there is the rock. era ku ludda wali olwazi Amen. Va avec les rochers dans ton mariage. Move and go with the rock into your family. tambula n'olwazi ne mu famire yo Va avec les rochers dans ton bureau. Go with the rock in your office. tambula n'olwazi mu ofiisi yo Et sache que And know la that nuée est sur ta tête. the cloud is waggulu above your ekire head. kiri waggulu Amen. Puisque la nuée c'est la parole, mais la nuée c'est le Saint-Esprit aussi. Because the cloud is the word, but the cloud also is the Holy Spirit. kubanga ekire ekigambo kya katonda nateera mwoyo mutukuvu De la même manière, dans l'ombre, Israël était conduit par la nuée. In the same way, in the shadow, in Israel was led by the cloud. yengeri yamu isirayiri mu kisikirize mwe yalungamisibwa ekire Aujourd'hui, nous deux qui avons cru à la parole,
Today, us who have believed in the word, olwaleero ffe abakkiriza mu kigambo nous sommes conduits par le Saint-Esprit. we are led by the Holy Spirit. tulungamizibwa mwoyo mutukuvu. Voilà pourquoi il est écrit, That's why it's written yensonga lwaki kiwandiikiddwa marchez selon l'Esprit that you walk according to the Spirit, kitambula okusinziira ku mwoyo et vous n'accomplirez pas les œuvres de la chair. and you will never fulfill the needs of the flesh. togenda tukkiriza kwegomba kwa mubiri. Que le Seigneur vous bénisse. May the Lord Que le bless Seigneur vous you. bénisse. Amina. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Tu peux être président de la République. You can be even president of the country. osobola okuba n'omufuzi w'ensi. Tu peux être général ou roi. You can be a king or a general osobola of okuba an army. general oba kabaka oba Mais muntu si tu yenna. viens dans l'église, But if you come at church, naye wajja mu kanisa ici dans l'église, here at church, wansi mu la kanisa parole doit être au-dessus de toi. the word has to be above ekigambo kya you. katonda kirina okubeera Dans waggulu. l'église, la parole est au-dessus de toi. In the church, the word is above you. Mu kanisa ekigambo kiri waggulu wo. Et quand tu crois aussi à la parole, And when you also believe in the word, era bw'okkiriza mu la kigambo parole doit être au-dessus. the word has to be above. ekigambo kirina okuba waggulu wo. Que le Seigneur vous bénisse. May the Lord bless Que le Seigneur vous bénisse. you. Amen. Maintenant, remarquez, Now find out kakano nzuula nti les rochers là, that rock olwazi olwo qui conduisait Israël, that was leading Israel. olwali lukulembera isirayiri aujourd'hui c'est qui encore? Today, olwaleero who is he today? lweki C'est qui aussi? Who is it today? lweki Je prends une écriture. Let me take a scripture. ambawe Je prends une écriture. I take a scripture. Matthieu chapitre 21, Matthew chapter 21, matayo le 21 verset 42. verse 32. Eh? 42. Verse 42. matayo 21 olunyiri lwa 42. I read it in Jesus' name. Amen. Jesus said to them, yesu n'abagamba nti have you never read in the scriptures temusomanga mu byawandiikibwa nti the stone which the builders rejected ejjinja bazimbi lye baagaana has become chief cornerstone? eryafuuka omutwe ogw'ensonda. This was the Lord's doing, kino kyava eri mukama and it's marvelous in our sight, in our eyes. era kya kitalo mu maaso gaffe. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. May the Lord bless Et qu'il you, vous bénisse cette écriture. and let Him also bless this scripture. Jésus dit ceci. Jesus says this. yesu abategeeza Avez-vous jamais lu dans les Écritures Have you never read in the scriptures temusomanga mu byawandiikibwa la pierre qu'ont rejeté ceux qui baptisaient that the stone which the builders rejected, ejjinja bazimbi lye baagaana est devenue la principale des langues? it has become the chief cornerstone? erifuuse ekkulu nnyo ery'oku nsonda. La Bible nous parle des gens qui... Il y avait un peuple qui baptisait, The Bible says that there were some people who were building, bayibuli egamba nti waliwo abaali bazimba maintenant ils ont rejeté la pierre angulaire. but they rejected a stone. ne baagaana ejjinja. Or, Paul dit Yet Paul says ate pawulo ategeeza que la pierre ou le rocher là c'était Christ. that the stone or that rock is Jesus Christ. ejjinja eryo lye baagaana yali kristo. Nous comprenons directement que le peuple qui baptisait c'était Israël. We understand from here that people who were building it was Israel. tukitegera nti abaali bazimba yali isirayiri. Lorsque Christ est venu vers eux, When Christ came to them, yesu kristo bwe yajja gye bali et ils n'ont pas reçu Jésus. they did not receive Jesus. tebamwaniriza. En d'autres termes, ils ont rejeté la pierre angulaire qui est Jésus-Christ. In another saying, they rejected the cornerstone which is Jesus Christ. mu ngeri endala baagaana ejjinja ery'oku nsonda nga ye yesu kristo. Et cette pierre qui est Jésus est venue vers nous. And that stone which is Jesus Christ came to us. era ejjinja ery'oku nsonda ne lijja gye tuli nga ye yesu kristo. Comme Israël a rejeté la pierre, As he was rejected in Israel, nga bwe yagaanibwa mu isirayiri. Job chapitre 6, le verset 13 dit que la pierre c'est la force. Job chapter 6 verse 13. Job chapter 6 verse 12, it says that the stone is the strength. yubu
essolo ya mukaaga olunyiriri lwa 12 lugamba nti ejjinja g'emaanyi. Si la pierre c'est la force, If the stone is the strength, bwe kiba nti ejjinja c'est g'emaanyi, qu'Israël en rejetant Jésus-Christ, it means Israel, by rejecting Jesus Christ, ekyegera Isirayiri okugaana Kristo, aujourd'hui Israël est it faible. means that today Israel is weak. kitegeeza Isirayiri kaakano nafu. Mais toi qui as reçu Jésus-Christ, But you who have received Jesus Tu as la Christ, Yafuna Kristo, you have the strength. olina amaanyi, Amen. tu as la You force. have the strength. olina amaanyi. Voilà pourquoi les sorciers ne peuvent jamais te bouffer. That's why even the witches cannot eat you. Yensonga lwaki n'abalongo tebasobola Les kusikiriza. magiciens ne peuvent jamais t'ensorceler. The magicians can nothing over you. Abafuusa tebalina kye basobola Les kufuusa mu bulamu bwo. occultistes ne peuvent jamais t'envoûter. Anyone of darkness cannot even do anything to Tewali you. wa kizikiza ayinza okubaako Puisque kyakola kyoli. Jésus là qui a la force Because Jesus, who is the est strength, en toi. Kubanga Yesu Kristo agenda kusikiriza, is in you. oyo ow'amaanyi ali mu ggwe. Il est en toi. He is in you. Ali mu ggwe. Il t'a rendu fort. He made you strong. Que le Seigneur vous Akufuula bénisse. w'amaanyi. May the Lord bless you. Mukama bawe Que le omukisa. Seigneur vous bénisse. May the Lord bless Il you. t'a rendu fort. He made you strong. Akufuula Tu w'amaanyi. es plus que les sorciers. You are more than witches. Osukka abalogo. Tu es plus que les magiciens. You are more than the Tu es magician. plus que les occultistes. You are more than any one of that darkness. Osukka ow'ekizikiza yenna Puisque ayinza okuba. Jésus-Christ qui est la force est en toi. Because Jesus Christ, who is the strength, is in you. Kubanga Yesu ow'amaanyi ali mu ggwe. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui croit ça? Is there someone believing in Wali that? wakkiriza ekyo. Qu'il acclame très fort le Seigneur. Let him clap for the Lord. Yesu Kristo mu ngalo. Lève-toi, on va prier. You can stand, we pray. Tusobola okuyimuka ne tusaba. Stand, we pray. Lève-toi, on va prier. Stand, we pray. Ka tuyimuke tusabe. Lève-toi. Stand up. On peut chanter avec les bien-aimés. We can sing a bit with the beloved. Chantons, après cette chanson, on va prier. We sing after this song, we pray. Tugenda kuyimba oluvannyuma nende tusale. Amen. Hallelujah. Oh, Yesu ni Bwana. Amen. Yesu anaweza. Je vais prier avec toi. I want to pray with you. Ngenda kusaba namwe. Prie le Seigneur Pray the Lord Sabe eri Mukama. que Jésus-Christ étant l'érosion puisse marcher avec toi. that Jesus Christ, being the rock, let him be moving with you. Okuba olwazi nga Yesu Kristo atambule Je te naawe. dis que dans ton commerce, dans tes affaires, si tu marches seul, tu vas échouer. I'm telling you that in your business, in your trades, if you move alone, you will fail. Tegeeza nti gwe mu bizinesi y'omu kusuubula bw'otambula weko ojja kulimirirwa. Même dans ton mariage, si tu marches seul, tu vas échouer. Even in your family or your wedding, if you move alone, you will fail. Newankubadde mu famire y'omu mbaga yo otambula weko ojja kulimirirwa. Implore le Seigneur qu'il puisse marcher avec toi. Ask God that he moves with you. Saba Mukama atambule naawe. Dis-lui, Jésus, viens marcher avec moi. Tell God that let you, Lord, come and move Gamba with me. Mukama jangu otambule naawe. Marche avec moi dans mes affaires. Move with me in my business. Tambula nange mu bizinesi yange.
Marche avec moi dans mon mariage. Move with me in my family, tambula nange mu family yange, Dans mon projet. in my project, Et que ta parole soit au-dessus de ma tête. and let your word be above my head. leka ekigambo kyo kimbeere waggulu wange. Prions le Seigneur au nom de Jésus-Christ. We pray the Lord in Jesus' Erinnya name. Yesu Kristo tusale. Seigneur, nous venons à toi. Lord, we are Marche going avec nous, Seigneur. to Sens de l'ennemi. to walk on all the powers of darkness, O enemy. Okutambula wansi w'amaanyi gonna g'ekizikiza. Et aucune puissance de l'ennemi ne pourra vous nuire. And none of those powers of the enemy will destroy you. Era tewali maanyi gonna g'ekizikiza gana Il kuzikiriza. est allé plus loin pour dire que je vous ai donné le pouvoir de chasser les démons. He went far and said that I've given you power to chase away demons. N'agenda n'amaaso n'agamba nkuwadde obuyinza okugoba emizimu gyonna. Va maintenant chasser la maladie qui te ronge. Now start chasing even that sickness that is disturbing you. Kaakano tandika okugoba n'iyo endwadde Va ekutawaanya. chasser la stérilité, les problèmes, la pauvreté qui te ronge. Chase that lack of money, the poverty that is destroying you, that is taking you over. Tandika kugoba obwavu obwo obusungu obukulemesa. Et déclarons tous la victoire au nom de Jésus-Christ. And at last you declare the victory in Jesus' name. Au nom du Seigneur, au nom de Jésus-Christ, prions, alléluia. Pray the Lord in Jesus' Au nom name. puissant de Jésus-Christ. In Jesus' name. Mu linnya Yesu Kristo saba. Seigneur, nous chassons tout esprit, We chase all the spirits, toute puissance de l'ennemi. all the powers of the enemy. Au nom de Jésus. In Jesus' name. Toute puissance de la sorcellerie. All the powers of the prayer is that you to be powerful. Nsaba nti obeere w'amaanyi. Je veux que tu sois puissant I want you to be powerful. Njagala obeere w'amaanyi. pour que les sorciers de ta famille soient incapables de te toucher. For the witches of your family be unable to touch you. Lw'eddogo oba balogo ba famire yammwe obutakutuukako. Que tu puisses dominer sur la magie et l'occultisme. Let you dominate on the magic and that power of darkness. Owangulire waggulu nnyo w'obufunsa n'obulogo bwonna obwa famire zammwe. Dis merci à Dieu Say thank you to God Gamba weebale Mukama. pour la victoire, for the pour le victory, succès, Pour pour l'obuwanguzi. ce que tu as fait pour moi. Olw'obuwanguzi. Pour le everything Seigneur, He le has Dieu. done for Olw'obuwanguzi. you. You pray the Lord in Jesus' Olw'obuwanguzi. Weebaze Mukama. Weebaze Mukama. name. Weebaze Mukama. Weebaze Mukama.